arkadaşlar, özür dilerim, yanlışlıkla kameradan çıktım, o yüzden öbür video sakalama devamını linke koymuştum. Slime 15 dakika bekledi. Şöyle bir şekil aldı. Şimdi hemen bir şeyle kazıyalım. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar bu süper bir hale geldi. Dev slime oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Yuuu. İlk slime diyeyim ama bir sürü istemiştim. Bu kadar slime. Hazır slime ile yapabilirsiniz, bakın. Ne güzel oldu. Tabii böyle haksız oluyor arkadaşlar. Uzuyor mu acaba? Yok. Pek fazla uzamıyor. Daha sonra bir hafta falan sonra tuskalla da yaparım arkadaşlar. Merak etmeyin. Videoyu beğendiyseniz alttan like atabilirsiniz. Önceki videom ve slime medyanın başını izlemek için linke ya da kanalıma bakabilirsiniz. Bu da biraz şey olmuş. Görüşürüz.